Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng mơdah tơlơi yet lĕ. Abih bang kơ tơpŭng djuai mơnuih, ta hơdip lŏn ala anai, ta ƀuh kiăng lŏm ta, ta thâo krăn kơ bruă, laih dơ̆ng ta thâo krăn kơ ta pô, laih dơ̆ng ta ƀuh kơ abih bang bruă tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn ta ƀuh lu anih lu kwar ră anai lĕ kơ tơlơi pơhiăp đĭ, ƀôdah tơlơi tơña, đa đăng đĭ mơ̆ng trang mạng Facebook, đa lĕ lŏm ta tơlơi mưč mač, đa lĕ ñik ñak tơdruă lŏm ta kơ mơi ƀuh ră anai met wa. Anŭn yơh ta thâo mơ̆ rơnŭk ta anai rơnŭk hlơi. Anŭn yơh kiăng ta thâo rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk ƀơi ta lăng djơ̆ rơnŭk ta pô. Yua rơnŭk ta anai ih lăng anŭn ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Ƀu hmâo pha ria lơi, mơsĕ rơnŭk Nôê đưm dih. Yua anŭn tơlơi lông lăng abih bang bruă yua hơdră anai lĕ, ană ƀuôn sang ta ka ƀu thâo krăn, ka thâo pơlir, ka hmâo tơlơi gum gôp anŭn yơh ñu dưi pơtaih hrơi. Tơlơi anai lĕ tơdah ană ƀuôn sang ta sa pran, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă. Anai ñu ƀu hmâo sui ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Rơnŭk Nôê đưm dih ƀu hmâo pha ria lơi mơ̆ met wa. Tơdah abih bang ană ƀuôn sang plơi pla ñu nao gum nao pŏng tâo, nao pŏng sŏng kơmpăn anŭn anai ñu ƀu hmâo sui ôh. Yua hơget kơnơ̆ng ha čô ơi Nôê kơ đuč nao pŏng kơmpăn anŭn, kra kơmpăn anŭn. Hmâo dŭm thŭn. Ih ƀuh. Anŭn lu mơnuih plơi pla ta mưč mač tơ̆ng thâo nao mưč nao ñik đôč ñu ƀu ngă ôh, nao gum ru tăm ôh. Yua anŭn. Yua hơget ñu mă djru, ñu lĕ yan phang khong phang đa ƀu hmâo ia hơjan ôh. Ka ƀuh ôh ñu lĕ hơjan kơ yan phang ñu lĕ. Anŭn mă ƀu tui ôh mưč mač kơ ơi Nôê gơ̆. Yua anŭn tơlơi mưč mač anŭn lĕ đa ră anai ta ih lăng yơh. Kơnơ̆ng ană ƀuôn sang ñu thâo mưč, ñu ƀu nao, ñu kăn ngă lơi. Samơ̆ tơdơi djơ̆ hrơi ñu pơčah hiư̆m pă. Arăng ƀu năm tơgơ̆n tah. Mông anŭn yơh. Ñu rơkâo kơ bưh mông anŭn ƀu čang mơ̆ng tah met wa. Ră anai arăng tơpŏk amăng arăng brơi ta gum gôp nao hăng tơlơi pơlir. Samơ̆ ră anai ta ƀu kiăng nao pơlir ôh, ta thâo mưč dăng ta pô đôč. Nao pơ Mi, Mi kiăng ta pơgôp. Anai yơh. Pă nao pơ dŏ arăng đôč kiăng ta pơgôp, pơ ta pô kŭt pơgôp ôh. Tăp năng nao sa tơlơi đaŏ ruă ruê ƀu dưi ôh, ta ƀu dưi kơ ta kơnơ̆ng đaŏ yơh. Ih ƀuh. Tơlơi đaŏ sa tơlơi yôm, tơlơi đaŏ ta pô, ƀu djơ̆ ta đaŏ brơi kơ arăng ôh. Ih đaŏ ih pô, ih hiam, ih tlaih. Anŭn tơlơi đaŏ. Pơ ta pô anai ta ƀuh ôh kơ tơlơi anai, tơdang pơmưč, ta mač, anŭn ta ƀuh anŭn kơ pơkơnar, kơ lăng anai, lăng anai, rơnŭk ta anai, ană ƀuôn sang ta ƀiă mơnuih đôč yơh. Dưi ta čang prăng kơ bruă lŏn čar. Tŭm anŭn hiư̆m pă, thâo mưč. Hrăp kơ ñu mưč anai hiư̆m pă, ñu pơmĭn lu, ñu rŭng, ñu djai hĭ. Tăp năng ñu rŭng, ñu ngă hĭ lŏn arăng. Tăp năng ñu ngă hĭ tơhan arăng. Tăp năng lŏm ta ñu ƀu kiăng mŭt hăng tơpul ană ƀuôn sang Dêga ta tar dêh. Anŭn đa lĕ ƀuh Yuan anai lu ta ƀu dưi ngă ôh. Nao pơ Mi Yuan mơ̆ lu, nao pơ Prăng Yuan mơ̆ lu, pă djăp djang lĕ Yuan sel đôč yơh. Nao mơ̆ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc Yuan mơ̆ dŏ. Ta či ƀơi ta pơmăt lĕ dưi ala lui wĕ. Ƀu hmâo ôh, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh kơdrĕč abih bang bruă arăng rơgơ̆n kơ ană ƀuôn sang Dêga ta hmâo tơlơi gum gôp ră anai, met wa. Ih hmâo gum gôp arăng thâo tŭm brơi bruă ih, arăng thâo tŭm brơi lŏn čar ih pô. Anai pô dih anai ñik pô dih, pô dih pơƀuah pô dih, pô dih ƀuah pô dih, kơt tŭ yua kơ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn tŭm ƀing ƀuah, tŭm pơñik, hlâo, krŭ hlâo yơh ƀu lĕ ta. Anai arăng lĕ hlâo jing dơi, dơi jing hlâo ih ƀuh yơh. Ƀing krŭ hlâo tăm ƀing ñu tăm biă pơkah hĭ ƀing ñu tăm pơƀuah pơñik hĭ dơ̆ng. Ih ƀuh. Anŭn ta pơmĭn mơ̆. Anŭn mơi ruă ruê grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ, met wa ƀuôn sang ah. Ta đaŏ, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ih kơt ñu kiăng. Tơlơi đaŏ kơt jing. Tơlơi đaŏ jing pơklaih bơngăt drơi jăn ta pô. Ñu ƀu hmâo dua kơdrĕč. Pơklaih ih djai, pơklaih bơngăt, pơ ih hơdip pơklaih kơ asar. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai ană ƀuôn sang ta lĕ lu mơnuih thâo mă đaŏ, pơklaih bơngăt đôč ñu lĕ. Anŭn ñu ƀu thâo asar ñu hơdip pơ hlơi, asar ñu hơdip yua kơ hơget. Anŭn yơh. Anŭn mơi dŏ ƀơi mơguah anai lĕ mơguah tlam, mơguah tlam mơi dŏ ƀơi rup lĕ mơguah pơpao, tlam pơpao, pơhiăp đĭ lĕ kơ tơlơi ană ƀuôn sang, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo. Tơlơi đaŏ khŏm thâo krăn, tơlơi đaŏ lĕ ñu nao hăng tơlơi pơklaih, wơ̆t kơ asar wơ̆t bơngăt. Yua hơget kơ mơi lĕ pơhmu kơ mô tô biă, ta lĕ pơjeh pơdai anŭn. Pơjeh kơtor thơ ƀôdah. Phŭn ñu hiam, pô ñu hiam yơh. Pơ tơdah phŭn ƀu hiam, pô ñu hmâo hiam hă. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆ tơlơi đaŏ ta ră anai. Kơ ta asar anai kơ bơngăt ta pô ră anai. Asar ih hiam anŭn, bơngăt ih hiam yơh. Tui asar ih ƀu hiam ôh, hiư̆m pă tơ bơngăt ih hmâo hiam. Asar ih ră anai lĕ tơlơi mơñum ƀơ̆ng, tơlơi ñik ñak, tơlơi mưč mač, tơlơi gum gôp ƀu hmâo, tơlơi anai adih hiư̆m pă. Ñu đĭ piar mơ̆. Laih tơlơi đaŏ thâo krăn, ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ. Yua dah lĕ ta mơnuih mĕt wa. Ta hơdip hăng ƀơi lŏn. Ta hmâo lŏn kah ta thâo hơdip. Ta ƀu djơ̆ hơdip hăng kơthul, ƀu hơdip hăng angin dih ôh. Yua anŭn kơ tơlơi mơ̆n ta ruă ruai, brơi abih bang tŭm klŭm djuai mơnuih. Brơi ta thâo. Ta khŏm nao, ta khŏm blơi tơlơi đaŏ lĕ khŏm hmâo bruă mă. Yua hơget bruă mă, bruă mă ñu ƀơi ta nao mă bruă hăng kơthul dih. Mă ôh ta mă bruă dăng ta pô mĕt wa, ta mă bruă tui hluai Ơi Adai brơi. Hơget Ơi Adai brơi, hiư̆m mơ̆ kơmơi lĕ bruă ruai kơ tơlơi Ơi Adai brơi. Ơi Adai brơi mơnuih ta lĕ tui hluai ta thâo. Ta thâo hră, ta hrăm hră. Thâo mă bruă thâo, čoh lŏn, čoh lŏn, thâo ngă ñăm, ñăm, thâo ruă ruai, ruă ruai. Lŏm ta phara, phara, Ơi Adai brơi ta. Samơ̆ kơ ƀuh lăng lu ƀing thâo ñik, thâo mưč, mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta ñu ƀu thâo ngă ôh jing. Anŭn kơ ƀuh tơlơi anai rơngot mơ̆. Yua hơget kơ rơngot? Kơ rơngot tơ ñu hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo đưm đă hlâo. Ră anai lĕ ñu rơtah ai tu hĭ yơh. Ƀu kiăng gum gôp, ƀu kiăng nao pô dih nao ñik hĭ pô dih, pô anih nao pơgôp pơñik hĭ pô dih. Tơlơi anŭn hơget tŭ yua kơ ta mĕt wa. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih ƀôn sang, tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă ngă, wơ̆t lŏn čar, đa lĕ mơi đaŏ kơ Ơi Adai đôč yơh, kơnơ̆ng iâu laĭ, lŏn čar, mơi ƀu thâo lŏn čar ôh, ƀu dưi ngă chính trị ôh ñu. Anŭn arăng pia kơ chính trị hiư̆m pă chính trị lĕ. Ta ră anai ñu pia chính trị kăn thâo. Ta lĕ lŏn čar, kơđi čar. Ñu kăn thâo. Tơdah kơđi čar ta lĕ jao kơ Ơi Adai hiam yơh, ƀu hmâo soh ôh jao Ơi Adai. Ơi Adai sat lĕ yôm phăn tơbiă. Ih jao lĕ. Hơget ih rơkâo? Djơ̆ mơ̆ ih rơkâo, ơ Ơi Adai ih brơi rơdêh kâo. Ơ Ơi Adai ih brơi sang kâo. Hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai ñu brơi ih lu bruă ñu brơi ih. Ƀu djơ̆ ñu brơi rơdêh, ƀu djơ̆ brơi sang kơ ih ôh. Ơi Adai ñu brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn. Rơgơi. Thâo bruă mă. Mă mơ̆ ih bruă mă anai ih hmâo prăk ƀơi tơngan ih pô ih nao blơi rơdêh. Hmâo prăk ƀơi tơngan ih pô anai ngă sang yơh tơi. Ih tui duah weh tui tơña. Pô hlơi đaŏ ñu lĕ hmâo đaŏ, thâo đaŏ yơh. Ƀuh mơ̆ hă ñu rơkâo Ơi Adai brơi rơboh rơdêh kơ ñu. Hmâo ôh. Ñu khŏm mă bruă Ơi Adai brơi ñu hmâo pran jua. Ñu arăng pral ƀu hmâo ruă kă anai. Mă mơñum tuñ hlom ta lĕ mă ană mơñum yơh. Tơlơi Ơi Adai brơi tơlơi mơyun. Ta nao bruă dih hmâo, ta nao wah kan hmâo kan mơ̆, pơtô ih mă bruă công ty hmâo bruă prăk công ty mơ̆. Hơget ih rơbat hyu ih mă bruă anai dih, arăng djru tơ mơñum yơh tơ ƀôn sang. Ơi Adai mă bruă brơi pran jua hmâo tui công ty dih hŏ. Công ty tal sa ih nao anŭn lĕ. Ơi Adai mă bruă lĕ pran jua pô công ty dih, pô čư̆ khua dih. Ñu laĭ ta mă bruă djơ̆ anŭn tăm ñu yua ta ha blan tui arăng mă bruă arăng ha hrơi hmâo tui ñu 30 đô đôč. Samơ̆ Ơi Adai mă bruă pran jua čô dih ñu lăng ih mă bruă anai ñu brơi ih hiư̆m pă. 600 đô, 60 đô ƀôdah, ƀôdah 100 đô ñu brơi ih hrơi. Kâo hmâo tŭ kơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu pha rian tăm yơh Ơi Adai brơi hăng Ơi Adai ƀu hmâo brơi ôh. Anŭn ñu brơi ta thâo pơñen ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih laĭ ƀuh kâo anai kơnang Ơi Adai, kơnang anai. Hiư̆m pă tơlơi kơnang, kơnang bah đôč ñu ƀu thâo mơ̆ krăn ôh Ơi Adai, hơget Ơi Adai kiăng ta ngă. Anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ mơi pơtô, ƀu mơi pơkah pha, ruă ruê pơtô ayŏng met anai, ayŏng adih, tơ anai wa adih ôh. Brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang bruă hơget ta čang. Bruă hơget ta mưn, bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh. Ră anai. Anŭn yơh, tơlơi hơdip ta ră anai, hmâo mơñum ôh. Rơnŭk ta anai lu ayŏng adơi lĕ kah yơh, kah ƀu kiăng ôh, kiăng ôh, kiăng ôh. Ih thâo mơ̆ rơnŭk Nôê, anŭn mơ̆. Mlŭ ană ƀôn sang mưč mač. Bruă anai ƀu djơ̆ ôh, bruă anai ka djơ̆, mơi anai djơ̆ mơ̆ng đưm, mơi anai thâo, mơi anai ƀuh, mơi anai krŭ mơ̆ng đưm. Ƀu djơ̆. Tơlơi krŭ anŭn sa tơlơi yôm, samơ̆ krŭ ih khŏm thâo krăn tơlơi krŭ hiư̆m ñu. Ñu pha pơ rơnŭk, ƀu rơnŭk ơi yă ta đưm đă hlâo dih. Krŭ hiư̆m pă, hơpô điện thoại ta hmâo kơnơ̆ng djă mă hră anai blah ngă phrâo đưm djă khẩu hiệu đôč, djă băng rôn, Yuan iâu băng rôn ta iâu hla gru đôč yơh, djă pơdah mă djơ̆ tơpul ñu đôč kơ ră thâo ñu anai rê. Pơit hră anŭn ƀu djơ̆ tui rơnŭk ta anai ôh, rơnŭk đưm dih nao ba hyu. Nao plơi dih, nao plơi dih, nao huyện dih, nao tỉnh dih. Pơit hră anŭn. Pơ ră anai hiư̆m pă ih nao mơ̆, ih hmâo nao ôh. Kơnơ̆ng ih djă điện thoại mơ̆ng anai tŏt mơ̆ng anai ñu pha ria rơnŭk đưm rơnŭk anai. Tơlơi krŭ anai kơ kaĭ. Brơi thâo pơñen, anăm tŭ yua ôh rơnŭk đưm dih, tŭ djă anai, tŭ rơpiat, tŭ tơkai pia anai hră sang dih, pia hră sang anai. Hơnai mơnuih hmâo nao ôh hơnai. Bruă ngă kơđi čar anai kơ kaĭ. Ta tơm lăng ră anŭn, mĕt wa. Abih bang. Samơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ta gum gôp. Ană mơnuih kiăng gum gôp, Ơi Adai kiăng gum gôp. Anŭn kah arăng Ơi Adai thâo brơi. Ñu brơi ia hơjan kơ ta yơh. Hơnai ka hmâo ia hơjan ôh, yua hơget lĕ. Ta lĕ bruă ta ka hmâo gum gôp ôh. Tơpul Nôê anŭn ta. Sŏng ñu pŏng kơmpăn ka ƀu kiăng ôh. Anŭn tơlơi tlaih čun tơm anŭn mĕt wa ayŏng ƀôn sang khăp ih hmư̆ laih kơ tơlơi yet lê. Sĭt mơi ruă ruê anai ka ƀu tŭm num ka ƀu đah ôh, rơkâo khăp pap mơ̆ng ih mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng dah dơ̆ng tơlơi yet lê anai. Jrai New Free kơp hrơi mông hmâo pơdơi hrơi mông ôh mơ̆ng dah đĭ. Bơni ră ƀăn ih nao ƀơi plơi.